Merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra yine beraberiz. Uzun süredir video paylaşımı yapmıyorduk arkadaşlar. Son zamanlarda Facebook'taki sayfamızda aldığımız mesajlardan biri için video oluşturmaya karar verdik arkadaşlar. Çok sık gelen sorulardan bir tanesi YouTube'dan nasıl MP3 indirebilirim veya video indirebilirim gibisinden mesajlar alıyoruz arkadaşlar. Bunu bir program bunun için bir programı sizlere tanıtmak istiyoruz bu videomuzda. Videomuzun ismi 4K Video Downloader arkadaşlar. Bu programı kullanarak isterseniz YouTube'dan videoları MP3 olarak en yüksek kalitede, isterseniz de video olarak yine HD veya Full HD kalitede indirmenize olanak sağlıyor arkadaşlar. Bu programın en son versiyonunu full olarak artı Türkçe olarak sayfada paylaşacağız. Program tanıtımına geçmeden önce arkadaşlar, bildiğiniz gibi sayfamız bilgisayarın gizli yönleri. İstediğiniz tüm program, oyun ve benzeri şeyler için sayfanın mesaj bölümünü kullanabilirsiniz arkadaşlar. En kısa sürede istemiş olduğunuz programlar sayfada yayınlanacaktır. Arkadaşlar diyelim ki bir YouTube'da indirme listesini komple indirmek istiyoruz veya tek bir video indirmek istiyoruz veya bu videoyu MP3 olarak indirmek istiyoruz. Kısaca bunlara örnek verelim arkadaşlar. Daha doğrusu programın çalışma mantığına bir bakalım. YouTube'a geçiyorum arkadaşlar. Örnek veriyorum. Şarkılar diye bir açıp bakalım. Şarkılar 2015. Bakalım neler var. Mesela arkadaşlar burada slow şarkılar 132 tane var. Burada 2015 Türkçe pop var. 65 tane video varmış. Mesela tümünü oynatıp bir bakalım arkadaşlar. Mesela diyelim ki Mustafa Ceceli İlle de Aşk. Bunu indirmek istiyoruz arkadaşlar. Tek bu videoyu. Yukarıdan videonun linkini adres satırından kopyalıyorum. Daha sonra 4K Video Downloader programımızı açıyoruz arkadaşlar. Biraz video kalitesini düşüreyim arkadaşlar. İnternet 1080p'de olduğu için biraz kasıyor. 480'e düşürelim. Şimdi arkadaşlar, videonun linkini kopyalamıştık. Programa geliyorum. Link yapıştır diyorum. Eğer ki 65 videonun tamamını indirecek olursam çalma listesini indir diyorum. Ama ben tek bir videoyu, yani tek bir klibi indireceğim için klibi indiriyorum. Bakın arkadaşlar, buradan hangi çözünürlükte indirmek istiyorsanız, Full HD indirmek istiyorsanız yüksek çözünürlüğü seçersiniz, yani 1080p'yi, veya HD istiyorsanız 720p'yi istersiniz. Ve boyutları da sağ tarafta görebiliyorsunuz arkadaşlar. Full HD'de 74 MB videonun boyutu, 720p'de 42 MB ve kalite düştükçe boyutları da düşüyor arkadaşlar. Ama ben yüksek kalitede indirmek istiyorum. 180p'yi seçiyorum veya video olarak değil de bunu MP3 olarak indirmek istiyorsunuz. O zaman da arkadaşlar bu video indir yazan yerden ses indir seçiyorsunuz. Ve sağ tarafta gördüğünüz gibi MP3 veya M4A, OGG hangisini isterseniz
Ben MP3 olarak indirmek istiyorum, örnek veriyorum. Seçiyorum ve çıkart diyorum. Tabi çıkart demeden önce bu videonun veya MP3'ün nereye kaydedilmesini istiyorsanız buradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben harici hard diske kaydedilsin istiyorum. Buradan seçiyorum arkadaşlar. Nereye kaydedilmesini istiyorsam kaydet diyorum. Ve artık benim istediğim yere indirecek bütün videoları veya MP3'leri. Ben bunu MP3 olarak değil de denemek için bir tane MP3 olarak indirelim arkadaşlar. Çıkart diyorum. Gördüğünüz gibi indirmeye başladı arkadaşlar. Şu an indirme işlemini tamamladı. Bir bakalım arkadaşlar. Bu arada YouTube'daki videomuzu durduralım. Hard diskimizin içerisine kaydetmiştik. Şuradan hard diskimizi açalım. Klipler. MP3 Mustafa Ceceli İlle de Aşk. MP3 olarak açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de video olarak indirelim. Buradaki tüm videoları siliyorum arkadaşlar. Aynı işlemi video olarak indiriyorum. Tekrar link yapıştır diyorum. Çünkü link zaten bilgisayarın hafızasında şu an arkadaşlar. Yine tek aynı klibi indireceğim için klibi indir diyorum. Bu sefer ses değil, yani MP3 olarak değil de video olarak indir diyorum arkadaşlar. Ve en yüksek kaliteyi seçiyorum, 1080p. Yine indireceğim yer zaten daha önceki ayarladığım yer. Siz istediğiniz yere ayarlayabilirsiniz arkadaşlar, nereye indirmek istiyorsanız. En yüksek çözünürlükte indir diyorum. 74 MB arkadaşlar. Bu indirmeye başladı arkadaşlar. Bu indirirken bir konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Son zamanlarda en çok aldığımız şikayetlerden birisi, YouTube'da yayınladığınız videolarda görüntü kalitesi çok düşük diye şikayetler alıyoruz arkadaşlar. Bizim yayınladığımız videolar HD kalitesinde arkadaşlar. Yalnız siz izlerken bunu seçmeniz gerekiyor. Bunu nasıl seçiyorsunuz? Örnek veriyorum, bu klibi çalıştırıyorum arkadaşlar. Yani bunu YouTube'daki herhangi bir video için veya film için, yani izlediğiniz herhangi bir video için YouTube'daki seçebilirsiniz arkadaşlar. Hani örnek veriyorum, bir tane videomu seçtim. Bunu hangi kalitede izlemek istiyorsanız onu sağ en alttaki ayarlar kısmından seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ayarlara tıklıyorsunuz. Kalite gördüğünüz gibi şu an 480p'de. Bunu Full HD istiyorsanız 720p'ye getirirsiniz. Görüntü kalitesi HD olarak değişecektir. Veya Full HD istiyorsanız bunu 1080p'ye getirirsiniz arkadaşlar. Bu bizim yayınladığımız videolar için de aynı. Görüntü kalitesini, daha doğrusu YouTube'da izlediğiniz bütün videoların görüntü kalitesini bu şekilde ayarlarsınız arkadaşlar. Fakat bu Full HD olduğu zaman internet sağlayıcınızın sağladığı hıza göre şu anki gördüğünüz gibi arada donma, kasılma olayı olabilir. Bu yüzden video kalitesini izlerken biraz düşürebilirsiniz arkadaşlar. Veya şöyle söyleyeyim, videolar ilk açıldığında internet sağlayıcınızın size sağladığı internetin hızına göre video otomatik olarak görüntü çözünürlüğünü kendisi seçiyor arkadaşlar. Bu yüzden de siz o çözünürlükte izlediğiniz için hani size bizim
Yani bizim o şekilde kaydettiğimizi düşünüyorsunuz düşük çözünürlükte. Ama dediğim gibi ayarlar kısmından görüntü kalitesini istediğiniz kaliteye ayarlayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar videomuz indi sanıyorum. Az bir şey kalmış. Evet, şu an indi. Videomuzun görüntü kalitesine bakalım arkadaşlar. 1080p'yi seçmiştik. Geliyorum indirdiğim yere. Bakıyorum arkadaşlar görüntü kalitesine. Aşk kaybindiği gün gel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görüntü kalitesi de Full HD, herhangi bir problem yok. Şimdi son olarak arkadaşlar Full playlist'i nasıl indirebiliriz bunu göstereceğim. Zaten videonun başında da bahsetmiştik arkadaşlar. Tekrar link yapıştır diyorum. Bu sefer çalma listesini kaydet diyorum. Yani 65 videonun tamamını indir diyorum. Şu an videoları sıralıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar indirmek istediğiniz veya arayıp da bulamadığınız herhangi program, oyun vesaire Facebook sayfamıza yazabilirsiniz. Facebook sayfamız bilgisayarın gizli yönleri arkadaşlar. Mesaj olarak istediğiniz programı, oyunu veya herhangi bir sorunuz olursa yazdığınızda en kısa sürede cevaplanacaktır veya programlarınız, oyunlarınız en kısa sürede yayınlanacaktır sayfada. Ve paylaştığımız tüm programlar full ve sınırsızdır arkadaşlar. Herhangi bir süre kısıtlaması falan söz konusu değildir. Bakın arkadaşlar, bütün videoları sıraladı. Gördüğünüz gibi. Ben yine video olarak indirmek istediğim için video indiri seçiyorum. 1080p çözünürlüğü seçiyorum. İsterseniz buradan da MP4, FLV, MKV, 3GP hangisini istiyorsanız seçebilirsiniz. Ben MP4 olarak indir diyorum. Daha sonra arkadaşlar yine indireceğim yeri belirleyip indirdiğimde gördüğünüz gibi bütün videoları, daha doğrusu bütün klipleri indirmeye başlayacaktır arkadaşlar. Şu an devam eden indirme 90 tane video indirecek arkadaşlar. Listede 65 olarak gözüküyordu ama demek ki 90 tane varmış. Bütün 90 tane videoyu da gördüğünüz gibi listeye aldı. Hepsini de tek tek indirecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inmeye başladı. Bugünkü videomuz da buraya kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.